Uria ukuromba giti kia useneta kauntiine ya Meru niwe Caston Miungi noritie Ameru kuthoma kuuma kiri ithurano bia 2022, akiuga kinya nyuma ya Ameru kwigika thirikari na njira inene, guti mirandi ya gitumi baamukirite. Augite Meru ni ikubatara mirandi iminene na iti bia nkathi bia iguru nyuma ya kithurano kiijite. Mutugi Kare gatumenyithie cio. Murwiri giti gia useneta Meru Caston Miungi ariuga kura iria Meru yanenkanire mwankene jwa 2022 kiri thirikari iria iri wathanine thaa iji ya Rais William Ruto, Meru yari namba 4, indi akiuga kura iu kiri twanya twa utongeria kana mirandi ya witi na mbere, aja Meru itigukinya kathari ga kura iu yaringire. Itwanenkanire kura iji last time, twanenkana ki thirikari iriku, indi inya tunenkana ki thirikari iriku, tutione heshima rayo. Itubwiri kwithira tukiejagwa heshima niuntu twatega rutere rumwe, kwi bo bena CSs akui kithumba, lakini Meru no mwaki twinwe, na kura itwaringire kwa wingi. Twaringire kura inyingi sana na twaringira UDA kagita kau. Na watega ki ndene ya Kenya, antu baria baete kura na thirikari iriku kura inyingi sana ni Meru. Na nontu bwa gitumi kiu tukwenda kuuga atiri, Ameru babwiri kwewa heshima aria bari. Na twatega mirandi iria twapromisirwe ndene ya Meru itithithitue. Twatega mantu jamaingi ja twapromise nontu itu twari number 4 na kuringa thirikari iriku. In fact, itu tubwiri kwithira twi number 4 kinya ki mirandi iu nontu kura ibwiri gwitania na uria antu baringite. Nandi Miungi na uritie akiama barute ruregani na thirikari, ni barite mutongeria umwe akurura giti kia urais kiri kithurano kia mwaka jwa 2027, kenda bakagura sera ciawe kuria ona bandikanire MOU, imbi Meru ikona nyuma ya kithurano kana bajukia wathani. Tukwenda kuburia turi Ameru ibaume na candidate umwe, candidate umwe tumucwe, na uria ukethira ari o niwe tukathithia MOU niwe turi Ameru, nontu kura cietu tutikwenda kwinyangia kairi. Muthiene Miungi noritie Ameru gutonya kiamene kia PNU na kugwata mbaru mutongeria wakio Peter Munya, kenda akethira ari na kathari ga kuomba ukubia kiri metha ya thirikari nene thirikarine iria ikeja. Riria tukanenkera Munya kanya, aikara nthiguru na akina Matiang'i, aikara nthiguru na akina Sifuna, aikara nthiguru na akina Gachagua, aikara nthiguru na akina Kalonzo, akara nthiguru na akina Wamalwa, nawe akethira na kuthikirua, nontu akethira ejite na kura 1 million. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi